Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, nɛy ti na diaal cɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nɛy da̱ŋ 19 kɔn ci bɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal bä bä raar ɛ täämɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛ ti ti rɛl bä la̱r yɛ. Jɔw nɛy diaal kɔn ci cop kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Ti a cäŋ ɛmɛ ca cop ɛ kɛn kɛ luaŋ Kuɔth Nhial jiɔ yɛn diaal happy Sunday, nɛy tin kɔn ci cop rɛy duël Kuɔth. Tin pal ɛn walɛ. Kuɔth malä yɛn diaal poth nɛy tin kɔn kän cop rɛy duël Kuɔth kä pal cäŋ bä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö canɛ cäŋ ɛmɛ canɛ jɛ nɛn kɛɛl. Bä bä raar ɛn täämɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä tɛt tɔt ɛ bä no̱o̱ŋ yɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn lɛ yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 15. Walɛ cäŋ kä 15 kä pay 2. Cäŋ kä 15 kä pay 2 tɛkɛ ti tɔt ti nööŋä raar luaŋä kɔ biakä cia kɛ nɛ kɔn. Kɛ nhiam ɛ ka̱n wä rɛy kä ti kɔn nööŋä raar. Thöp kɛ ner rɛy dhɔaaran kɛɛliw. Thöp kɛ ner rɛy dhɔaaran kɛɛliw gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Ni kui̱ cieŋ amɔ ni kui̱ mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ner kɛ yɛn ɛ kɔn diaal ci nɛ kɔn cikɛ bakɛ mal kä yɛn ti state kä cikɛ bakɛ mal bä rɛy lɔkä. Kä cikɛ bakɛ mal bä. Wec lat jɔr din yɛn ala lat jɔr state. Ci ji̱kɛ diaal cikɛ bakɛ mal. Ɛn walɛ kɛ Sunday gua̱th diaal kɔn ɛ tekɛ macakɛli. Ci ji̱kɛ diaal cikɛ bakɛ mal. Ɣän bä bä raar gua̱a̱th ɛmɛ, kä ruac nan ɛ bɛ kɛ ŋäraar. Appreciation ma ka̱m kɛ nɛy tin kɔn ci lät kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin kɔn ti la̱t kɛ la̱t ɛ kɛn. Tɛkɛ community kɛl mi ci lɔc, nɛɛni kɔn cɛ tɛɛth kɛ la̱t nan cɛ la̱t. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ba kä bä lar ɣöö jɛn tëë kɔn dee cia la̱t kɛn cikɛ cop. Gua̱a̱th ɛ danɛ cia kä directing. Gua̱a̱th ni kiɛn da̱ŋ rɛw diaal. Kä bin ba riet com ɛmɛ nan ca lat nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ dieth kɔn ba bɛ lar kɛ. Luaŋä kɔ bia banɛ nɛmɛ banɛ jɛ cia. Kɔn nɛy tin kɔn te kä online walɛ yom laat. Nɛy tin ŋuan kɛn ka pal. Community mɛ mi nanɛ bi appreciation wä kä jɛ. Ciɛ bi lat tɛth kä luaŋ ɛn banɛ lat ɛn walɛ bɛ wä kä jɛ. A community gual bɛy dhol. Community gual dhol. Ɛ dhol community kä US, ɛ dhol community kä Australia. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ general kɔn te piny ci kɛn jɔwä mɛ ca ŋun kɛn ɛ ɣöö ba bɛ lar. Ba bɛ lar nɛy ti kɔn in cɔal kɛ community gual dhol kɛ min ca lat ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ba tuɔɔk kɛ dhol in te kä US, ɛn ɣöö yɛn dhol in te kä US. Män gual dhol tin kɔn in ca tëkdiɛn ca la̱th kɔr gankiɛn ni mëëdan ɛ ci duun a thɛr cɛ tuɔɔk män ɛ ti kɛ män ca rɔ̱diɛn rol kɛɛl kɛ nyiëëkiɛn. Ala ɣöö jɛn pua̱nykiɛn jäl kɛ kɔr ca ca̱ŋnikiɛn kɛ män in kɔn in la ji̱ kɛ kuän. Cɛ ca̱ŋkiɛn ca thal kä ca la wi̱i̱ do̱r. Mëë ci liɛɛ mëë cɛ di̱t kä Nasir kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ te Nasir te ko̱r kɛ kumɛ South Sudan. Jɛn ca rɔ̱diɛn puɔm. Ca rɔ̱diɛn puɔm kɛɛl kɛ nyiëëkiɛn kɛ kui̱ gan te kɔn dee te rɛy ko̱r. Mën ni ɣöö jɛn min ci nɛmɛ mi cɛ ben ɛn walɛ ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi la̱t kɛ jɛ kɛn di sɛmɛ la la̱t kɛ kɛn mëë dan kä gaat Nasir ca nyɔk kɛ lät kä gaat lɔkä. A jɛn ɛn a kulɛ ben kɛ ŋäraar ɛn ɣöö lar kɛ jɛ, lar kɛ shukran. Ɛn nɛy ti kɔn in ca nɛmɛ, ca lar kɛ, lar kɛ kɛ shukran. Män ɛ ti tin kɔn te kɛɛl kɛ Nyakaay Lɛc kä US, plus nyiëëkiɛn diaal. A yɛn nyiri diaal tin kɔn cia lat ɛŋä yɛn ɛ cia lat, cia lat gua̱thnikun da̱ŋ. A gua̱thni da̱ŋ rɛw ti kɔn ci nyinkun cikɛ wä thi̱n, ci kuakun cikɛ cop kä ca tɛth lɔaac ca lar kä rɛw. Ca tɛth lɔaac ca lar nɛy tin kɔn te rɛy duel wal ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä ca tɛth lɔaac ca lar. Ɛ guurikun ciɛ gan muɔɔrikun kɔn te waŋ kuur. Luni ɣöö min an cia dal kä kui̱diɛn yɛn community gual dhol in te rɛy dhuaar kä United States. Cia lat mi gɔaa ni jɛn cia lat kä kuak ti kɔn in cia dhol ti cia dol kɛ ciöt dhol community. Cikɛ cop kä ci diethkun lɔcdiɛn tɛɛth ca kulɛ wenɛ. Ci di̱t ɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci di̱t ni min cia nööŋ. A kɛn ni ci di̱t ni min cia nööŋ kɛ. Di̱t ni ɣöö yɛn pua̱nykun cia tim ɛ ɣöö community lɔkä te li̱th. Min cia lat ɛ wa ca bɛ pa̱t wee guurikun. Kä kɛn ni kɔn min lät nɛ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ mëë näk naan kä Pangak kä näk naan kä Nasir kä näk naan walɛ rɛy lɔkä. A kɛn ba la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community. Ciɛ community gual dhol nan ciɛ ŋa̱c ɣöö rɛy lɔkä ti ji̱ kɛ ti kɛ li̱th. A kɛn ciɛ duer mi cia duer yɛn gaat tin kɔn kun ɛ kɛ la gaŋ kä ciɛ duer mi ci nɛy duer kɔn go̱rikun. Li̱w nɛy kɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuer community. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ wa mi tɛk kɛ gat mi ci waŋdɛ ciɛ riet kɔ. Ci di̱t ni mi cɛ nööŋ ni ɛn telephone nan cia ka̱n kä cia nɛy thiec kɛ jɛ. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa ɣöö do̱r tɛk kɛ ji̱kɛ. Ca tɛth lɔc ɛmɛ ca lar män Gandhol. Ti te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ US kɛnɛ nyiëëkiɛn kɛɛl. Ɛ guurikun. Nɛy ti kɔn ɛ bo̱th kɛ John Luk Baya. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ James Wetɔŋ Liɛ. Kɛ wur mi cɔal kɛ James Marial Gatluak. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ca lar ɛ ɣöö ɣän bä bɛ raar ɣän jɔwdiɛn. Ba bɛ lat dhol community la nanɛ cia lat. Ɛ ɣöö ci yɛn ɛ car kä cia ŋa̱c ɛ ɣöö in lɔ wä tekɛ li̱th. Ɛ kɛn cia lat mi diet cia lat. Ɛ kɛn bi Kuoth bɛ min cia lat, min cia lat bɛ col kä kuɔr. Kɛ ɣöö yɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö community mɛ community dun. Ɛ kɛn min cia lat ci di̱n ɣöö jɛn cia duɔ̱ɔ̱r cia nööŋ, lakin ni ɣöö cia nɛy go̱o̱r ɛ kɛl mi gɔaa. Nɔmɔ ɛ cukran mi wä kä community gual dhol. Kä nyiri tin kɔn te kä US. Nyiri tin män. Ti jäl kɛɛl kɛ nyiëëkiɛn. Ɛ ɣöö yɛn ci lɔcdun, lɔc gaat nääri cikɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Min cia lat gua̱a̱th ɛmɔ cɛ cop kɛ gua̱a̱thdɛ. Ci community lɔɔkä kɛɛliw ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kɛ dhol community. Kä män kɛ ti kɔn te kä US kɛ nyiëëkiɛn kɛɛl. A Kuoth malä Yecu lɛ min cia lat. Ruac ɛmɔ wëë kä US kä jɛn jɔw nan ca kuɛn ɛ gua̱n ɛ kɔn. Kɛ kui̱ tɛth kä luaac in ca ŋun ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth kä kɛn ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ can. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö ba lar yɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ can. Kɛn ɛ kɔn mi te nɛy dɔɔr thilɛ kɔn mäc ni ti käm nɛy kɛn. Duŋdɛ ɣöö rɛy dhuaar te nɛy thi̱n. Kɛ ta̱a̱ŋ te nɛy kɛɛl kɛ gaatkɔ. Kä tɛr nɛy ko̱r ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ bi gaatkɔ bikɛ la free. Ɛ kɛn riäŋ ɛ kɛn. Ci di̱t ni mi käm kɛn raan, lakin go̱n ɛn ɣöö bi raan bɛ cuɔ̱ŋ jɔɔda bum kä bɛ lar ɣöö mi lät yɛn ɛ ca ŋi̱i̱c. So ruac ɛmɔ jɛn an ɛ wëë kä män te kɔn cɔal kɛ män Gandhol kɛnɛ nyiëëkiɛn, kɛ lät tɛth kä luaac ɛn ca lat ɛ kɛn. Bä käth nyɔk kɛ kueny bä wä kä dhol community, the same dhol community rɛy dhuaar kä Australia. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn gaat ɛ ti cäŋ ɛ dan ɛ ci liɛc cɛ ben rɛy lɔɔkä. Kä kɛn i̱ ti nhiam tëë ca gaat ɛ ca kä yɔ̱a̱t telephone ɛ kɛn. Ca yɛ jiö yɛn gaat tëë kɔn ɛ ci yɔ̱a̱t, especially dhol mi cɔal kɛ la Gua̱n Guɛl. Dhol mi cɔal kɛ Gua̱n Guɛl, Gua̱n Guɛl. Jɛn ɛ cɛ nyaal bä. Duɔ̱ɔ̱p Lul Guɛl min ci la̱t yɛn ɛ ti̱i̱m ɛnan ɛ cia wä go̱o̱r ɛ naath. Ci gaatkun, ci ɛ guurikun, gaat muɔɔrikun, ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia la̱t. Ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min cia la̱t kɛ ɣöö kɛn cia kä go̱r kä cia ŋa̱c ɣöö kɛn ɛ wä kɛ di. Mun ni ɣöö mi ciek kɛn ɛmɔ, lar kɛ tɛth lɔaac ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Lar kɛ tɛth lɔaac wut mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lul Guɛl, kɛnɛ wut mi cɔal kɛ Mɛth Yom Acan Thuɔ̱k. Kɛ elder diaal tëë kɔn tëë ci ruac kɛɛl kɛ kä ca kɛ com ɛ kɛn kɛ riet. Ɛ kɛn wec gua̱a̱r ca kɔ ŋa̱c kä jɛ la nɛy a lär na ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä duany. Amäni gaat di nä da̱ŋ dip ti kɔn ɛ te rɛy lɔɔkä. Cɛ cua̱diɛn cɛ cuɔp. Ɛ kɛn mi ci lia̱a̱ mɛ cɛ kɔn jay today. Kä käp kɔn rɔ̱dan kɛɛl ci di̱t ni ɣöö jɛn cɛn ɣɔw front line kɔn diaal. Ti kɔn cia lat tin cia cuɔm ni nɛy. Pla tin diaal kɔn lät yɛn kɛ kä guur yɛn nɛy ni ciaŋ a wa di̱tdɛ. So nɔmɔ ɛ cuɔm mi wëë kä nɛy tin kɔn te kä Australia. Elders diaal ca yɛ la tɛth lɔaac kɛ ɣöö yɛn cia telephone dun cia ka̱n. Kä cia gaatkun cia kɛ cuɔp lɛr kɛ telephone. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti ti. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn a lar kɛ tɛth lɔaac today. Kɔn diaal canɛ lät kɔn nuäri. Duŋdɛ ɣöö ji̱ raan mi nanɛ ci la̱t ciɛ jɛn. Mi tëëkä mi ci la̱t kɛ ciöt dhuaaru ba ka̱m raar. Ɛ jɛn nanɛ ku yɛn a la nɛn tämɛ la ba raar kä bä yi jiök ɣöö kɔn nɛy ti diaal kɔn a thol kɔn nyin kɔn banɛ counties kɔn banɛ kɛ la̱t. Banɛ kɛ lat kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛ kɛn gaat kɔn kɔn te piny. Ɣöö di ɛn an tekɛ thi̱n te kɔn diaal cuŋä kɛɛl kɛ kɛ. Mi ciek kɛn nɔmɔ jɛn an ca nɛn ɛ tämɛ kɛn dieth kɔn nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy ti kɔn ci cuɔp nhiamdiɛn kä ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kä ci di̱t ni min ca naŋ ɛ kɛn. Ci di̱t ni min ca naŋ ɛ kɛn. Di̱t ni ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn lɔ wä cikɛ li̱w. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɔn nuääri tëëkɛ mi la tëëkɛ kɔn mi canɛ jiɛɛn ɛ lɔ wä kɔn dhɔran. Mi la kɔn a bo̱o̱th rɛy tëkädan ci raan la jiök i̱ bi cop wi̱i̱ dhɔaar ɛ bi jiök go̱o̱r ɛ pi̱w. No. La nuäär raan kɔn ɛ jiök malɛ. Mi ciɛ malɛ du ciɛ kulɛ gam thi̱n raan mɔ ci wä kä jɛ mɔ. Ɛ ciɛ malɛ du ciɛ gam thi̱n ɣä mal mi gɔaa. Bi nuäär bɛ kulɛ nyuur mi känɛ malɛ du känɛ gam thi̱n la nuäär la rɛɛdɛ jɛ piny. A la nuäär tëkä kɛ ruac. Mi ci nuɔɔr ciɛ luɔr kɛ waŋ mi gɔaa bia yi̱ŋ te kɛɛl yɛn ram mɔ. A jɛn the same kä min ca lat a tämɛ a community dhɔl bey. Gaat dhɔl diaal tin kɔn in cal kɛ community gɔal dhɔl ci kɛn mi gɔaa ca lat a kɛn. Jɛ rieth ɔnɔn a kual lat ɛn nɛ kɔn kä ba bä la̱r yɛ yɛn nuɔrɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nan a go̱o̱r kɔn diaal kä jɛn ta̱a̱ dan nɔmɔ kɔn nuɔrɛ. So jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛn an a bek kɛ ŋäraar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lat ɛmɔ ca lat ca ya appreciate diethkun. Kä ci elders tin kɔn ci ruac kɛɛl kɛ gatdiɛn tin ca kɔn nɛɛk. A gua̱n guɛl cä nyaŋ go̱n cä nyaŋ commander. Wurɛ da̱a̱n ɛ dho̱n mi jɛn ca dieth kä community gɔal dhol kä jɛn bɛ cɛ kuɛn rɛy lɔɔkä. Ɛn cɛ nyuɔth. Gua̱n Guɛl cɛ nyuɔ̱th today ɣöö jɛn cɛ dap kɛ gaat kɛ nyɛ lɔɔkä. An ci bi ruëë Gua̱n Guɛl mi lät kä wei kɔn Lɔw diaal ca ji̱ nɛn ala community lɔɔkä kɛ min ci la̱t. Ba ji̱ appreciate kä social media kä biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɣöö rɔ lɔɔkä min an gua̱a̱ bi duany gua̱a̱ bi duɔ̱ny ciöök ɔ. Cieŋ jiäkni gat thi̱n. Cɛ la community du mɛ rɛwdɛ. Kɛ ɣöö ci kuɛn thi̱n nyamɛ nan ci kuɛn ciɛ nyɔ̱ɔ̱n na jɔc ɣöö ji̱n. Ci nyan naŋ kä community mɔ kɛ ɣöö ki̱ni niɛɛl kɛ duny ciɛ mɔɔri. Cikɛ go̱o̱r by all mean la yɔ̱t ni ciaŋ kɛ kadu. Go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɣöö tëë naath di a jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ wut wei wer kɛ wä nhiam. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔmɔ Gua̱n Guɛl wer kɛ wä nhiam ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Tɛn ɛ ti ŋuan ɛ kuec kɛ ji̱ kɛn kɛn tɛn ba go̱o̱r ɣöö ba ji̱ ŋa̱c. Jɛn ɛ wur mi cɔal kɛ mɛ yio̱ ma can thɔɔk. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca wee rɔm käl guäk kä man ɛ käl thi̱n. Mi tɔt mi ciɛ la̱t cäŋ lieth ran ca jɛ pär wee. Mi duŋ tin mi ciɛ la̱t cäŋ lieth ran ca jɛ pär wee. Kään tɔ̱tɔ̱ kä kɛn kɔn la jakä ran kɔ bi tɛk kɛm ɛ gɔaa. Ti lät kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ gua̱a̱m ɛ jiäk ɛ puɔ̱th thi̱n ji̱ raan. A jɛn kua̱l a guayɛ kɛ nɛy diaal kɔn a lar kɛ jɛ iŋä ran luaak Kuɔth cä dee lät kɛ nyin community ɛ kac. Ala community jɛn a puɔth ji̱. Mi lɔni ɣöö ji̱n mi ci lät kä community cɛ ruec. Kä nɔmɔ jɛn puɔ̱nydɛ la diethɛ kä la jɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi tekɛ wäl yi̱rä mi ŋuäny mi gɔaa. A wa jɛn kɛmɛ gɔaa leny a wäl yi̱rä a ruac Kuɔth inɔ. Kä kɛmɛ gɔaa ci raan a bi jɛ baaŋ biɛ jɛ kɛ cieŋ Gua̱n Guɛl ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɔn community lɔɔkä. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci la̱t. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ ji̱ cɔ nyiëëdi. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ ji̱ ba ji̱ go̱r nɛy diaal ti ŋuan. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö jɛn li̱w nɛy tɔ̱tɔ̱ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. A ji̱n gat gɔal duany. Kä ji̱n cɛ nyal cäŋ. So thank you so much. Ti ti kä kɛn kɔn ba lat ɛ täämɛ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn ca appreciation nɛn ca jɛ ŋun. Kä nɛy tin kɔn tet lät kɛɛl kɛ Nyakac Lɛc ala community dhol community ɛn te rɛy dhɔaar kä US nyin kun cikɛ cop, cikɛ cop kä rɛw. Cikɛ cop kä gaat mɔɔrikun, näärikunɛ kɔn te waŋ köör tin gaŋ kɛ cieŋ. Kä cikɛ cop kä gaat mɔɔrikun kɔn ca moc kɛ buɔt, ɛ juɔ̱r. Ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Cäŋ cä pekdiɛn ca bil ɛ lat. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä Nyakac Lɛc mi wä yɛ wä cɔl. Tin diaal ɛ kɔn ɛ kämɛ raar te dee dun. Thilɛ gua̱a̱m ɛ lɛth ɛ kä thi̱n. Lär tɛth kä lɔc in dɔ̱diɛn lar ɛ jɛ kɛ kɛ nɛy ti kɔn la general i̱. Kɔn canɛ tuaŋ kɔn Nuer community. Kɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ lät kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. La lät kɔn kɛ ciöt nɛn ɛ kɔn. Kä kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la cop. Lakin ŋän ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ lat kɛ rɛy lɔkä. Mi jɛ la nɔnɔ ba lät ni jɛ nɛy diaal ɛ kɔn te gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n kä bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Ɛn ɣöö ɣän bä yɛ a cuä kä ba la̱r yɛ gɔaa yɛn nɛ kä diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Lan ɛn lat kɛ rɛy lɔkä ɛ general kɔn ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jiɛk kɛn ca yɛ käp ɛ kɛn ɛ kumɛ. Jɛn thöp kɛ jɛ puc in duɔ̱ɔ̱r mi cɛ cop kä kɛn ti diaal kɔn thöp kɔn kɛ mi cikɛ cop kä kɛ. La ka wä direct la wä kä kuän. Wä kɛ direct la wä kɛn pa̱nykiɛn wä kä kuän. Kä kuän ɛmɔ ciɛ cam kɛn. Jäl kɛ kɛɛl kɛ gaatkiɛn. A tɛ̈th lɔc mi la̱rä kuäär nan cɔal kɛ gua̱ndan kä kuääran ni gat ba yɛ. Kɛn ni ji̱ idarä dee diaal kɔn tekɛ kɛɛl. Mi luni wä nɛy ti kɔn tekɛ kak te dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔkä. Cikɛ ɣac ɣöö kuɛn ni man. Ɛ ɣac ɣöö mi tɛɛr ko̱r cuŋ a puc. Kɛ ɣöö kɛn ti kɔn ɛ ka̱m kɛ kɛn tämɛ kɛ ta̱a̱ nan ɛ nɛɛn ɛ nɛ jɛ kɛ wä nan ɛ wek kɛ kɛn cikɛ bi tekɛ rual. Cɛ bi ciek kɛ tha̱a̱ŋ kä ti kɔ̱kiɛn la kɔn kɛ lät kɔn nuääri. Kä bikɛ wä luny jɛ wä yɔɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r ku lo̱ wä wä däär ba wä da̱k kɛ duŋ yio̱o̱n. Nɛ ci ti ca kuän ca puɔ̱t ɛ kɛn kä cikɛ nyuɔ̱r wi̱i̱ kuan. Lar ɛ gua̱a̱r lar ɛ kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ mi lat kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thac kä gaatkiɛn kɛn thilɛ kɛ dääk. Mun ni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä thöp ciɛ bi thöp ɛ jɛ wac ta̱a̱ mi ciɛ thöp ɛ jɛ ŋa̱a̱n ni nɛy ti kɔn jäl kɛ kɛn. Thilɛ mi cikɛ dääk. So mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ ka̱m kua̱r tin kɔn cɔal kɛ kua̱r lɔɔkä kua̱thni diaal kɔn thul kä thi̱n ŋäcni ɛ cupɛ. Ɛn report mi ci ben mi ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱ri gua̱n an a ti thi̱n. Kä ci duun cɛ cop kä kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r lɔɔkä ni kä US kä Canada kä Australia kä UK kä London gua̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n. Gua̱th diaal kɔn te kɔn thi̱n mi ci contribute kɛ kua̱r kɔn cɔal kɛ kua̱r lɔɔkä nyin kiɛn diaal report diɛn ja gua̱a̱mɛ. Kɛn diaal wä kɛ gua̱a̱k kɛl. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɔ lär tɛth kä lɔaac kä yɛ, yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Bä ben gua̱a̱th ɛmɛ kä nɛy tin kɔn ɛ ci ben mi ci yio̱o̱ku ci kɛ ja̱ kä ken ŋäc jɛ kä receipt cɛ ciötdu ca bi cɔl. Ya, ciɛ mec kä lɛ wä jɛn ka nɛ ŋa̱t kä ŋäc rɔɔdɛ, ŋäc rɔɔdɛ gɔaa lɔ̱ŋ, ŋäc rɔɔdɛ, okay? Kɛn ɛ ti̱ti̱ la ka kua mention, kɛn gaari diaal in tiɛɛni wänä kä thɔɔr thil ram ba mention kä kɛ. Ji̱ ram mɔ, min ci gɔ̱a̱r gua̱a̱th ɛmɔ, ciɛ wä kuec jɛ, ciɛ wä kuec mi lät ma ci wenɛ. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa wä mi lätdɛ. Lakin ba gaar tin di̱t ba la̱ni kɛ nhiam cakɛ bi cɔl kɛn diaal kɛn gaar tin tiɛɛni kä tey. Ciɛ jɛn canɛ läni wä jɛn ba kɛ cɔl kɛn diaal no. Bi na ruac kɛ ŋa̱t kä, cɛ message du ca liŋ, thank you. Bä ben kä nɛy ti kɔn te lät, ji̱n mi ci yio̱o̱ku ci kɛ ja̱, kä ken ŋäc jɛ kä receipt, kä ciötdu ca bi cɔl. But nɛy ti kɔn ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ ja̱ kä ŋä kä Nuer.tv, ciɛ kä team Nuer.tv, Ci nɛ la lät ɛ ɣöö ba ciötkun ba kɛ la cɔal kɛ kɛ ɣöö thilɛ ŋa wi̱i̱ ki̱n mä bä ben ŋa raar kɛ report dun ɛ nyɔk. Bi cua ŋäc yi gɔaa ɣöö mi ci ciötdu ciɛ liŋ gua̱a̱r nan ci nyin ci la̱thi̱n ci yio̱k ku cikɛ cop. Kɛ ɣöö report dan kɛɛliw ɛn tämɛ kä tin diaal kɔn tin wee ti la yɛn ka nɛn ti la luɔ̱c kɛ jɔw ti ciek kɛ yio̱k ti kɔn a pay lat kä community gɔal dhol. Kän kɛ ben kä Nuer.tv but cikɛ lät kɛ latdiɛn ɛn ram mi ci lät kɛ latdɛ kä nɛy ti diaal kɔn ba kä Nuer rɛy kä report dan ɛ kɛɛl. So kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bä yɛ jiök ɣöö te kɔn kɛ gatdan ciɛ kuäran, gatdan ciɛ gua̱ndan, gatdan ciɛ gua̱ndan mi cɔal kɛ John Tai. John Tai ɛ ram kɛl rɛy dhuar kä Ayod County. Ayod County, okay. John Tai ci yio̱k kɛ ti 50 cɛ kɛ lar. But John what is still kä receive kan receive. Yio̱k kɛ ti 50 cɛ kɛ lar kɛ ciöt Nuer.tv. Cɛ kɛ kam team Nuer.tv. Yio̱k kɛ ti 50 cɛ kɛ lar, but ŋot ɛ John kan yio̱k kɛ ciɛ receipt a kan an käp ka dup kɛ yio̱k tɔ̱tɔ̱ a ram kɛl mi ci rɔɔdɛ lar. Tɛk kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ca ŋäc ca lar ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ pay nan. But ŋäcni ɣöö mi ci yio̱w cikɛ ja̱ ci ciötdi cɛ la wä ben kɛ gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Mi luni ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn cia yio̱w cia kɛ ja̱ kä ka̱n ciöt ran ka̱n i̱ cɔl. Ja̱a̱ŋä kä receipt ni kun kɛ ɣöö ɣän bä ciötkun bä kɛ bä la̱r nɛ kɔn. Ɣän bä ciötkun bä kɛ bä la̱r nɛ kɔn. Ram ɛ ram kɛl rɛy dhɔaaran kä Ayod County. Mi luni ɣöö ci dhɔr wur wec mi cɔal kɛ dhɔr bo̱o̱th diɛw cɛ tekɛ raan. Okay, ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Ɛ jɛn la yɛn anɛn ŋän mi la ciötdä gua̱a̱mɛ bä yɛn diaal jiök bia raar yɛn diaal kɛɛl a ruɔl nath. Ci ɣöö kuec jɛ te kɔn rɛy riɛŋni. Lo̱o̱ni jɛ ɣöö bɛ a jɛ a lar kɛ i̱ ŋa wëë dhɔrɛ, ŋa wä dhɔrɛ. No. Ŋän cä ruac kɛ ruac ji̱ tilɛ te kɔn la wa ŋa wëë dhɔru, ŋa wëë dhɔru. Cär ni kɛ ri̱t la lar kɛ baba gatɔn. Ɛ ɣöö ɣän la dee la Nuäär. Mi luni ɣöö mi cä ji̱ mention gua̱n an ti thi̱n ciɛ wä thilɛ ji̱ riɛk ciɛ mi lar jɛ bi county ni kɔ yiër ba kuän ba ŋun ɛ kɛn. Ɛ nhök dee kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Nuäär ɛ kɛɛl. Kä ŋa̱c jɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ji̱ kui̱ yiër. Ciɛ wä kui̱ jɛ tekɛ li̱th bä. Duundɛ wä lia̱a̱diɛn känɛ ciɛ kɛ lia̱a̱ nan dee kui̱ mɛ. Lia̱a̱ nan dee kui̱ mɛ ci kumɛ cɛ ɣöth rɛydiɛn. Ni mi la wanɛ kɛ naath kɛ cäŋ kɛl. Lua̱ŋ kɛ jɛ kɛ lätni ɛ ji̱ thuɔɔk duëël. So kɔn diaal la̱t nɛ. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö county Ayod tämɛ cɛ tekɛ raan. Ce̱tkɛ mëë ci county dhɔaar mi cɔal kɛ Mayom County tɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Mayom County cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ci county ala Lëë Nyɛl Thiaŋ cɛ tekɛ ram kɛl rɛy Bɔwrɛ nɛmɛ. Ci county Dargiu ala Greenland tɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Tɛkɛ nɛy da̱ŋ bärɔw di contribute. Ciɛ jɛn Lɛr County cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw di contribute. Ti ca gaa lɔkä ca guilɛ kɛn. Ci county dan in di̱i̱t ala county. Sorry. Ci county Mayendit cɛ tekɛ ram kɛl. Mi luni ɣöö kɛn county ti ca kɛ bi luɔc jɔw. Ciɛ jɛn ca ŋa̱c ɛ tämɛ ɣöö cikɛ lät. Ko cikɛ kɛn kärɔ cikɛ lät kä Nuer.tv kärɔɔdiɛn. Tekɛ tha̱a̱ tekɛ ciɛ kɛ lɔwdä kɔn ɛ cɛ lat. Te kɔn kɛ kua̱r lɔkä kä US, te kɔn kɛ kua̱r lɔkä kä Canada, te kɔn kɛ kua̱r lɔkä nikä. Nyin kɛn diaal la ka ku ben bikɛ bi report gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ jɛn. So mi tɛkɛ nɛy ti ci jɔɔc kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ba yi̱ŋ lar inɔ. Ko bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn la da̱k kɛ naath ɛ kɛn ciɛ ji̱ ti̱i̱lä. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö Nuääri lät kɛ kɛ. Ŋän ɛ ruɔl naath ciɛ nhökdä kɛ jɛ ɣöö community dan ɛ kɛl. Mi li̱w ɛn ɛ kui̱ kɛɛr mëë dan mëë te kɔn mëë kän ɣöö mëë kän lia̱a̱ni mëë kän ɛ ni kac rɛy dan ɛlɔ̱ŋ. Mi ci raan li̱w ni kui̱ kɛɛr. La ba par kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ. So jɛ ti tɔ̱ nan latdä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn mäni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bia raar. Loŋ Cuk County tɛkɛ ram kɛl. Okay. Loŋ Cuk County tɛkɛ ram kɛl. Te Maiwut kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Ey, Loŋ Cuk tɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k, sorry. Te Maiwut, Maiwut tɛkɛ ram kɛl. Kɛn yɛn nɛn. Maiwut County tɛkɛ ram kɛl. Loŋ Cuk tɛkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Okay. So ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ jɛ lan ɛn ɛ latdä. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɔ ba rɔɔdä ku ga̱r raar nɛ kɔn cikɛ ba kɛ mal ɛn walɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ba rɔɔdä ku ga̱r raar jɛ report ɛ latdä nɔmɔ mi luɔ̱n ɛ ɣöö dhol community kä nyiri kɛnɛ dhol community kä ga̱ri tin kɔn ɛ ca gaatkiɛn ciɛ gua̱nikiɛn ca kɛ gɔ̱r ɛ kɛn. Especially dhol mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lul Guɛl. Kɛnɛ gua̱ni tin cɛ elders diaal cɛ kɛ connect Duɔ̱ɔ̱p Lul Guɛl kä Australia. Ci community lɔ kä cɛ lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ min ci lat kɛ ji̱n ci kɛ guɛl mal. Ci yɔt kä ci kɛ go̱r by all means ci kɛ käm ni kɛ tetdu. Ciɛ nyuɔth kɛ ɣöö ji̱n gat Nuääri. Ciɛ nyuɔth kɛ ɣöö community lɔ kä mi li̱w ɛmɛ ni ji̱n ci li̱w. Ca i̱ bi pa̱r wee mi lätdi kä wec. Gɔakɛ lɔ̱ŋ. Ya ciɛ lät kä Kuoth Nhial mi lätdi kä wec ciɛ lät kä Kuoth Nhial. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. An ci lɔcdɛ tɛth kɛ män gan dhol tin jäl kɔr gan kiɛn. Kɛnɛ nyiääkiɛn kɛɛl. Ni kä Nasir amäni mi cɛ ri kɛn täämɛ cikɛ ben kä Lɔw Nuer community. A Kuoth malä. A ku te kɛɛl kɛ yɛ. Bä rɔɔdä ku jak kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bä rɔɔdä ga̱r raar. No, my dear brother, ji̱ ram, dämanda ni gat Kuɔth, gat Kuɔth, ɛn Nuäär, ɛn Nuäär. An tɛkɛ mi gɔaa mi ci tiɛm an tɛmɛ kɛ Duɔ̱ɔ̱p Mayom County tɛ ruac mi ca lat ɛ gua̱n kɔn. Tɛ ruac mi ca lat ɛ gua̱n kɔn mi lar kɛ kɔn, kɔn gaat kɔn ruac kɛ media. Ɛ kɛn ni kɔn ŋäc nɛ yɛ ɣöö kɛn Bul Ciöl gɛ̈t kɔn ɛ te cäŋ kɛ nɛ kɔn ɣöö ŋuan Nuäär rɛydiɛn. Ca wee Bul tin ya̱a̱ ti kɔn ɛ tekɛ Makal Kuɔl kä tekɛ wur mi cɔal kɛ, kä tekɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Wur mi cɔal kɛ Pul Ja̱ŋ ɛ näk naal kä Bentiu. Ca wee nɛ kiɛn ɛ kui̱ kɛ. Ɛ kɛn ɛ kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä community Bul li̱w kɛɛl kɛ Nuääri. Ca kɔn kulɛ jiö di ɣä, ca wee mi li̱eŋ yɛn, cuarɛ li̱eŋ ɛ bia däk piny. Ruac mɛ lat ɛ wur mi cɔal kɛ General Marial Gatluak. Cɛ wee gaat kä cuarɛ li̱eŋ kɛ wä bia däk piny kɛ wä nyin kɔn diaal kɔn lät kɔn kɛ nɛn kɛ kɛ kɛn. Ɛ kɛn mi li̱eŋ yɛn ɛ kuëth yɛn kɛ gaat guurikun ɛ wa pa̱a̱r ɛ kuëth. Pa̱a̱r ɛ kuëth kɛ wä tɛk kɛ ram mi ci la liɛŋ kɛ jɔw li̱eŋä. Ɛ kɛn ɛ kɛn pa̱nykiɛn ŋäc nɛy Nuääri ti Nuääri kɔn ɛ ti diaal ti dɔɔr ti li̱w ti̱n tɛm. Ɛ kɛn ɛ ŋäc nɛy Nuääri ti Nuääri. Ɛ wa tiɛn ɛ riet ɛ kɔn lat kɔn kɛ kɛ kui̱ community kä dan kä Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈. Ɛ brother Gat Kuɔth bä ji̱ luɔi kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t ji̱ lar nɛmɛ. Ɛ ɣän nyam kɛl mi la kueth kɛ lɔ̱ŋ ɛ Bul. Since day one ɛ kɔn la tok kä ka̱n kɛ mec päl. Ŋa̱c yɛ wec gua̱a̱r yɛ jɛn. Thilɛ ŋa̱c tɛr kɛ raan. Community Buli ɛ jɛn community number one. Tɛkɛ nɛy da̱a̱r rɛw. An cä Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈ cä kɛ appreciate, okay? Kɛ ɣöö raan mi kueth kɛ ji̱ kɛn kä yɔɔt tɛm mi lätdi ba ji̱ lɛl ɛ kɛn nhak kɛ ji̱. Ciɛ jɛn. Ŋa̱c ɛ jɛ nhak community Buli. Nhök nhak kɛ jɛ Nuääri män ŋän bä. Nhak jɛ. Ciɛ jɛn. So kɛ kɛn ɛ ti number one, tekɛ kɛ män kiɛn ɛ buɔ̱m buɔ̱m tia̱thi̱n. Ti ca gal lɔkä ca guilɛ kɛn. Community Buli. Kuac jɛ lar ɛ community mɔ. Kɛ kui̱ ruac ɛnan ɛ lat di ɣöö dee bɛ raar kɛ kui̱ kä ti kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn. Te bä bɛ raar ɛ tɛmɛ kɛ report nan ɛ te rɛy dhuaaran kä Bul. Känɛ niak clear. Kɛ ko̱r nan ɛ tɛr kɛ kɛn ɛ ko̱r la te thi̱n i̱ wän. Ciɛ jɛn. Mi tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä kɛ gua̱a̱th mi around there kä ka̱n mec bä raar kɛ jɛ report mɔ ci wä cä kɛ liŋ a ti lar kɛ rɔɔdiɛn cäŋ. But kɛ li̱eŋ nan la li̱eŋ ni kä kɛ nyin kiɛn kɔn la te thi̱n i̱ wän kɛ ji̱ raan kiɛn. Mi luni ɣöö jiɛn a tɔ̱rɔ̱ mi ci na wä ruac na thi̱n nyuth kɔn kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Biɛm Tɔp ɛnɔ. Kɛ Riek Biɛm Tɔp mi lätdɛ kä gaat Buli ŋäc nɛnɛ yɛ kɔn Nuääri jɛn ku la bec kɛ lɔcda. Mi la nɛy gaat Buli ti kɔn tin la kueth kä social media nɛy ka jiö yɛn a li̱w yɛn kɛɛl kɛ kɔn. Riek Biɛm Tɔp mi tɛn gua̱a̱th ɛnan mi tɛk kɛ ɣɔk ja̱a̱n ti ca naŋ ɛ gaat Buli la bɛ kɛ bɛ luɔc jɔk bɛ kɛ luɔc ja̱a̱n. Ŋäc nɛy yɛ. Kä Riek Biɛm Tɔp mi tɛn gua̱a̱th ɛnan mi tɛk kɛ kuak ja̱a̱n ti ca ti tɛk kɛ nyin Buli a naŋ la li̱w ni gaat Buli ni cia. So mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn nɛn ŋäc cä bi ruac thi̱n ɛ täämɛ mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɔ kɛ jɛn ka̱n ni kap thi̱n. Känɛ ni pɛn kä mi nan la duun nan kɔ Nuääri diaal mi näk Nuääri diaal. A cäŋ tɛm mi gɔaa mi lat kɛ kɛn. Cä bi ruac thi̱n a tämɛ kɛ jɛn. Ca jɛ go̱r ɣöö bɛ jɔɔy kä public. Kɛ mi wä jɔɔy kä public bi lia̱a̱r a luɔ̱ŋkɛ. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ ji̱n brother Gat Kuɔth jɛn la di nɔmɔ ɣöö ŋu ka̱n bɛ raar kɛ jɛ mɔ. Thilɛ ŋa dääk kɛ nɛy ti̱ti̱ ɛn Nuäär thilɛ ŋa dääk kɛ jɛ. Okay. Thilɛ ŋa dääk kɛ Nuääri. Kä kɛn cä ŋa cä fundraising mɛ ca tuɔɔk cikɛ bä raar. Ɛn Bul Ciöl Gɛ̈ɛ̈, but cikɛ ciɛ wec mo̱k. Kɛ mo̱k ɛmɛ cɔal kɛ mo̱k ɛ Tut Kɛw kä rɔadɛ. Tut Kɛw ŋäc yɛ ri̱th ɔni cɔal kɛ jɛ mo̱k. Wec ji̱ dɛ mi nan te kua Bul diaal thi̱n. Ciɛ jɛn. I'm sorry to say this. Ciɛ mo̱k ala logo̱diɛn ciɛ mo̱k kɛ Bul. But Tut Kɛw mëëdan la cɔal kɛ jɛ Tut Kɛw. Wa ca kul wä jiɛ wur jäŋ a kɛ la jiɛ ji̱n ci ro̱ŋ kɛ ba cɔal Tut Kɛw. Ma ji̱n a ji̱n Tut Mok kɛ ji̱n a ji̱n mi di̱i̱t. Ci Bul a yop a naŋ a walɛ la wee ca logo ca naŋ kɛ ciö Tut Kɛw kä Tut Kɛw ciɛ ram kɛn mi dee mention kä Bul community because jɛn a näk Buli. Kɛ mi tɛm gua̱n nan a tɛm mi tɛm mi näk gaat Buli kän a mac bɛ raar la wee jɛn bɛ go̱r wee jɛn bɛ gaat Buli lat kä duɔ̱ɔ̱r. So cikɛ yɛn ji̱ kɛ cä yɛ bi cɔl ji̱ wec mok no. Cikɛ yɛn ji̱ wec mok. Kɛ yɛn Nuääri logo dun nya luɔy kä logo dun a walɛ ŋa̱c ɛ Nuääri luɔy thi̱n. So jɛn an ba lar yɛn a mi lot i̱ ɣöö cärɛ kɛ ram mi lar yɛ ma ya̱ny dee jiaydɛ. Jɛn an go̱o̱r a ba lar yɛn a ma a Kuoth malä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam kɛ tin kɔn lät kɔn kɛ ŋɔɔdɛ kɛ mi ta̱a̱ lipä. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2. Guil ji̱ pay nan. Ba ciötdu ba lɛl. Kä ji̱ ram mi ci yio̱k ɔ ci kɛ jakä kɛn ɣä jakä receipt ɔ jɛn ɛ kä receipt kɛ ba ciötdu ba bɛ lar. Ba report ba bɛ lat. Ɛn ɛ jɛ ɛn ɛmɔ ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ raar. Kuoth malä Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn diaal gaŋɛ. Yɛn diaal puɔthɛ. Kä yɛn diaal gaŋɛ gua̱a̱th nan te yɛn thi̱n. Panyijiar County ŋotdɛ känɛ ŋän guil ŋotdɛ. Panyijiar a ŋotdɛ. Ala wec nyuɔ̱ŋ gan dööl ŋotdɛ känɛ ŋän guil. Ya, Panyijiar County ŋotdɛ yɛt. Mi wä wä tekɛ mi wä jɛ kä Panyijiar County. Ba bɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mɔc kɛlɛ. Thank you.